Адыгэхэм ди нобэрей гъащӏэмрэ ди нобэрей дуней тетыкӏэмрэ наӏуэу къэзыгъэлъагъуэ тхылъ нобэ чэнджэщ фхуэсщӏыну сыхуейщ. Налшык губампӏэ зытхар Чэрим Марьянэщ. Марьянэ адыгэбзэм и къарур нэрылъагъу зыщӏыфхэм ящыщщ. Фи бзэр нэхъ шэрыуэ, нэхъ дахэ фщӏыну фыхуейуэ щытмэ, Марьянэ и тхылъхэм феджэ. Мы тхылъыр адыгэбзэ дахэкӏэ зэрытхам къыщынэмыщӏа, и сюжетрикӏи гъэщӏэгъуэн дыдэу зэхэлъщ. Апхуэдизкӏэ сыдихьэхати, зыкӏэлъызгъэпӏащӏэу адэкӏэ къэхъунур сыту пӏэрэ жысӏэу напэкӏуэцӏ щиплӏыр щӏэзджыкӏащ. Тхылъым хэт лӏыхъужьхэм дэтхэнэ зыми е езыр, е и ныбжьэгъур, е и гъунэгъур къыщицӏыхужынущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зытеухуар дэращ, нобэрей адыгэхэращ. Хэкур цӏыхум и ӏэрэ и псэкӏэ иухуэж щӏыналъэщ. Хьэзыру къаӏэрыхьэ тыншыпӏэкъым. Аращ тхакӏуэм и гупсысэ нэхъыщхьэр. Феджэ, фыхущӏегъуэжынукъым.